kita salah. Terjun apa namanya bang? Singgabit. Nggak bisa. Sangat itu dalam ini bang. Hello lah. Bagi sahala. Ya, biar biasa kalau salah, biar apa namanya? Biar kuat bekerja jantungmu itu. Gimana perasaanmu salah? Pening. Pening. Udah apa? Udah bintang-bintang. Pening lah bang. Goyang. Enggak, coba lihat ke sana, ke depanmu sana. Bintang-bintang enggak kau lihat? Bintang-bintang. Sedikit. Sedikit. Kalah bang. Pelokkan aku. Sige. Gue. Ini ka ada lain ke nih. Keri kawan. Ini jalur, buka jalur. Itu di bawah itu jurang itu. Jurang. Bang. Biar nampak dulu aku melewati jurang-jurang ini. Oke, Oke mantap. kita ini menuju air terjun Singgabit belah atas. Ikannya masih ikan perawan asli. Dapat kacat. Ini hampir nyampe ke Singgabit. Inilah medannya. Air terjunnya keren. Keren. Asap tak boy. Ini dia air terjun Singgabit. Sampai bah.
ke air terjun berikutnya. Air terjun berikutnya ada di bawah. Seram. Gimana salah? Mantap, mantap. Kesannya? Hah? Katanya? Mantap. Mantap lah. Kita buka jalur. Karena jalurnya belum ada. Kita buat jalur. Tadi ya, sahala muka-muka letih. Nah. Ini jalur, buka jalur. Itu di bawah itu jurang itu. Jurang. Bang, biar nampak dulu aku melewati jurang-jurang ini. Oke. Oke, mantap. Ini dia air terjun Singgabit. Ini tingkat air terjun tingkat ketiga. Tingkat ketiga. Biasanya kalau besar air ini semua tertutup. Air terjun, nah ini karena air kecil, air terjunnya hanya sedikit. Biasanya tertutup semua. Itu gate kita, warga setempat. Oke. Kita sudah selesai. Karena hujan sudah mulai datang, kita pulang. Oke. Thank you.